Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Kinsa kaj junio killamanta. Mateo p'anqapi hatun yupaynintaq kashan jisq'on, huch'uy yupaynintaq kashan 29. Chanta Jesús ñawiykuta llankhaykuspa nerqa: Noqapi atinikusqaykichejman hina ruwasqa kachun, nispa. Jesucristoqa nerqa maypichus kay runas mana qhawayta atirqankuchu, ñawinqa wisq'asqa kasharqa qhawaymanta. Paykunaqa qhaparirqanku: Davidpaj wawan, yanapawayku, qhawayta munayku. Chaymantataj Jesucristo kutirimuytawan paykunata nerqa: Noqapi atinikusqaykichejman hina ruwasqa kachun. Noqanchis atinikuna tiyan payman. Sichus creekusunchis, atinikusunchis, payqa ruwanqa milagrosta noqanchispi. Imatachus mañakushanchis, ñak'ariywan mañakushanchis, pero creekuna tiyan, atinikuna tiyan Jesusman. Chaymantaqa kay runasqa qhawariyta atinku, ñawisniyqa kicharikunku. Kay runasqa atinikurqanku Jesucristoman, chayraykutaj ñawisninpis kicharikun. Chaymanta paykunaqa atinku qhawayta, jinallataj noqanchis ruwana tiyan. Notapitaj nishan: Cheqan chaymi kacharichin, pikunatachus wawan kacharichin, paykunaqa kanku libres. Noqanchis honrana tiyan Diosta, adorana tiyan Diosta, atinikunapi, chayqa wiñanan tiyan sonqoyniypi, sapa p'unchay paypi noqa jap'ikunay tiyan, mana jatunchakuspa, astawanpis sincero kanay tiyan, jinamanta jap'ikunay tiyan atinikuyta payman. Kay runasqa mana qhawaytachu atirqanku, atinikurqanku sumajmanta Jesucristoman, y Jesustaj kicharichin ñawisninta qhawanankupaj. Jinallataj pay ruwayta munan noqanchispi. Orakusunchis. Munasqa Tatay, qan kashanki jaqay janaj pachapi. Chaykama jamuyku k'umuykusqa tukuy wawasniyki. Yanapawayku, Tatay, kay atinikuyta wiñananpaj qanpi. Kallpachawayku, Tatay. Qanlla ruwanki milagrosta noqaykupi, qanman jina, Tatay, ruwakuchun noqanchispi. Qanman atinikuyku, yanapawayku, Tatay. Noqayku qanpaj kashayku. Qanlla cheqan parlaykiwan kacharichiwayku chay mana kusamanta purispa. Libres kayku, Tatay, qanrayku. Qanta alabayki, honrayki, Tatay. Yanapaway. Chantapis juchaykumanta perdonawayku, Tatay. Angelesniykita kachamuy jark'akunankupaj, chantapis Espíritu Santoykita llank'ananpaj sonqoykupi. Chaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.